Thiaj li kuv mam li hnov muab koj xaus rau sab hauv no. Callers can no longer unmute themselves. Tso rau koj. Nyob hnov zoo as? Hnov zoo mas. Ok, noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws los yog ua ntej tshaj plaws no ua tsaug rau tus tswv conference ntawm no los yog Maiv Cib thiab cov DJ txhua leej txhua tus uas nej tau tuav lub xov tooj cua conference ntawm no. Ntawm no kuv yog Paj Thav Vaj Kaub uas yog tus hais tias tuav lub koom haum LGBT Defense Community Center los yog Defense tiv thaiv peb tiv thaiv leej Hmoob Vaj Pov. Mas tau ntev lawm kuv kuj tsis tau nce rau saum conference no yuav luag li ib hlis los lawm. Tom qab no kuv kuj ua lawv hais ntawd kuj hnov hais tias nim no txiv Nom Pov thiab Maiv nkawd kuj tsis sib haum, nyias kuj mus muaj nyias lub lawm. Tiam sis kuv kuj tsis tau nce rau txiv Nom Pov lub, kuv tsis tau tuaj rau tom Maiv lub thiab. Kuv kuj tsis paub txog hais tias nkawd ua li cas lawm, tab sis ua li hais ntawd tub Muas wb kuj tau sib tham ua ntu zus. Es hnub no kuv thiaj li xav tias txawm hais tias ib leeg mus rau ib lub lawm los peb yog ib tsob Hmoob, peb yog ib tse Hmoob xwb. Es txawm tias ho lus tsis sib haum siab los nyaj yog saum conference xwb. Peb tej kev txheeb kev ze, kev noj kev haus peb tseem nyob li qub. Es ua li hais ntawd, kuv kuj hnov muaj tej tug tsis to taub ces kuj tau hais ntau tsav ntau yam, tab sis hnub no kuv yuav los nrog nej sawv daws tham. Kuv los tham no mas kuv tsis yog yuav los hais kom sawv daws muaj npa nham los yog kom sawv daws tsis sib to taub. Kuv los tham no tham kom sawv daws no sib nkag siab, kom sawv daws no sib hlub, kom sawv daws no muaj qhov hais tias kom peb no sib puag caj dab sib pab, kom sawv daws no paub hais tias tom qab tus yeeb ncuab tsuas muaj tib tug xwb, tsis muaj ntau ntau tus yeeb ncuab. Ces li ntawd, tej niam tej txiv nyob sab nraud los lawv kuj xav kom sawv daws no sib hais haum thiab. Mas ua ntej tshaj plaws no kuv thov ua tsaug rau ntawm ib yam li Maiv Cib lub conference los yog cov DJ tshiab uas nej tau tuaj zov lub conference no. Kuv kuj tsis tau nce tuaj rau nej lub thiab kuv tsis paub txiv Nom Pov lub xov tooj conference tshiab no tus number thiab. Ces yog li hnub no kuv kuj hnyav siab ntau yam hais tias txiv Nom Pov thiab Maiv Cib nkawd kuj tau muaj teeb meem me ntsis, ces nkawd kuj tau nyias mus nyias ib lub lawm. Ces qhov no ua rau peb tsoom Hmoob sawv daws no sawv daws kuj xav tsis tag, ib txhia kuj tawm twj ywm lawm, ib txhia kuj ho tuaj mloog thiab. Tiam sis kuv ho out town lawm ces kuv kuj mus nyob rau qhov tsis muaj xam nyas ces kuv kuj tsis tau tuaj mloog nej. Tab sis kuv kuj hnov luag hu rau kuv hais tias tom txiv Nom Pov lawv los yog peb tej kwv tej tij tej tub tej ki tod, lawv kuj tsis to taub txog kuv, lawv hais tias tej zaum yog kuv no ho muaj xuaj nrog Maiv Cib los yog hais tias ho tso tej me tub me nyuam tuaj hais phem hais siab, hais qis, tuaj lov kuas, tuaj hais ntau tsav ntau yam rau Hmoob lub xam khoom. Ces hnub no kuv thiaj li thov txim tuaj declare cov no me ntsis. Mas ntej no kuv hais rau txiv Nom Pov, txiv Nom Pov koj yog peb niam peb txiv, mas kuv yog tub Paj Thav Vaj Kaub, wb ib txwm yeej sib hlub, yeej sib hlub thwm. Ua li hais ntawd twb tsis yog ntawm koj thiab kuv xwb, tej pog tej yawg, tej niam tej txiv, ob peb tiam neeg los puav leej yog sib txheeb sib ze tsis paub sib hu lawm. Mas yog hnub no txawm hais tias tej rau qaub ncaug no thaum txhij sawv daws yeej ib pab, tab sis ua mus ua los sawv daws kuj ho tsis sib to taub, ib leeg ho mus nyob ib lub conference los los qhov no yog khoom thav mab dab. Ib yam li koj txiv hais ntawd hais tias kas nab no ces yuav yog koj thiab kuv wb mus ib yam ces wb kuj sib caum tau. Qhov yog tsis zoo ib yam los nyias kuj mus nyias los qhov no thov kom koj to taub zoo li ntawd. Kuv ua tub kuv ib txwm no thwm koj, thaum koj tsiv pem ub los txog koj yeej los hu kuv, los no thwm kuv, kuv los no thwm koj. Ua li kuv txawm tias lawm tub los kuv ho laus dua koj lawm ces koj yeej no thwm kuv. Ces thaum ntawd koj los txog koj yeej kom kuv coj koj mus ntsib thawj Phoo Vaj Pov, Ces kuv yeej nco zoo hais tias kuv tsis nco qab tias kuv caij lauv nrog koj los koj caij lauv nrog kuv. Ces thaum ntawd wb thiaj mus, nim no mus nrog Thaj Neej Phooj Vaj Pov tham tom Thaj Neej Phooj Vaj Pov niam Foob tus dab laug Zeb tso me nyuj nyob tom sab West tom no. Kuv ib txwm kuv ntsib koj thaum ntawd, ua los hais thaum ntawd koj tseem ua hluas, ces nrog uas koj cov dab laug Txoov Tuam lawv los taab lab kho tsheb wb yeej sib hlub sib khiav. Kuv yeej tsis muaj ib qho hais tias yuav hais noj ntawm koj dab txiv Nom Pov. Kuv yeej txhawb koj, nws hais thaum ub thiab tam sim no. Kuv yeej nyiam qhov koj muaj peev xwm, thiab koj yeej hais tau, thiab koj yeej qawv. Koj muaj peev xwm hais rau cov neeg tsis zoo. Thaum koj hais xov tooj cua nyob hauv ntsuam kuab lub thaum lab thab los kuv yeej thuam koj, kuv yeej txhawb koj. Ho thaum koj ho mus rau tom Nyiaj Ntxawg lub los kuv pom koj kuv yeej thuam koj, kuv yeej txhawb koj. Ces hais mus noj mus haus ntees plaub ntees tua qhov twg luag tham txog koj los kuv yeej hais tias nej ntsia ne, txiv Nom Pov cov lus ntawd pom siv tau. Muaj ib txhia luag kuj thuam, muaj ib txhia luag kuj qhuas, tab sis kuv thiaj li a thib npais rau sawv daws hais tias txiv Nom Pov cov lus mas kuv ntsia mas cov zoo yog cov ntawd, vim qhov hais tias txiv Nom Pov tsis tau tuav leej twg nkauj leej twg npe. Txiv Nom Pov hais rau cov neeg sib daj sib deev mus deev luag poj luag sev, los yog tus poj niam ho mus deev hluas, los yog tus neeg twg nim no quav yeeb quav tshuaj tsis tab cuab tab yig, es ua lub neej txom nyem, ua lub neej ploj neej pluag nyob rau rooj teb nrhiav nyiaj nrhiav txiaj nrhiav nyiaj nrhiav kub zoo zoo nrhiav no, mas txiv Nom Pov yog ib tug qhia neeg ua neej. Mas yog nej hais raws qhov tsis zoo no mas kuv xav tias peb yuav tsum muab luj zoo li lub vab tshau es peb muab tshau cov phem pov tseg, cov zoo peb muab khaws ua neej. Kuv ib txwm xav thiab kuv ib txwm hais no rau niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Mas koj yeej hais tias, tub Pov Thav Vaj Kaub, ib hnub twg kuv mus hais txhua lab thav tis no ces koj nrog kuv mus, ces koj kuj coj kuv mus ib zaug los ob zaug thiab. Mas txiv Nom Pov hais txog ntawm tej rog qaub ncaug no, es los nce saum tej conference no, kuv yeej nab thwm koj, kuv yeej pom tias koj tej lus muaj peev xwm, thiab koj los tiv thaiv Thaj Neej Phooj Vaj Pov, kuv pom tias yeej thaiv tiag tiag, yeej muaj lub siab hlub Thaj Neej Phooj Vaj Pov. Yav neeg thaum ub koj txawm tsis tau ua ib tug tub rog, koj txawm tsis tau mus nrog ua ib tug nai thab ham los koj yeej nab thwm cov nai thab ham txhua leej txhua tus thiab yeej paub tias tus twg yog tus coj, yog tus twg lub zeem muag, yog qhov coj tau peb tsoom Hmoob. Kuv yeej muab koj coj los ua ib tug, kuv yeej saib koj rau nqi, kuv yeej saib koj tas yog kuv niam kuv txiv, kuv yeej tsis tau hais lo lus siab koj na, hais rau koj txiv. Tej zaum peb nyob tom no muaj cov rog qaub ncaug tsis hais nraum toj nraum pes ntau tsav ntau yam, muaj tej tus neeg nug kuv, ces tej zaum ho muaj lo puav lus nrawm lus dawm, ces yuav lav tsis tau los tej no thov txim ntawm koj ua txiv, es kom koj yog niam yog txiv ces txawm tias peb tej me tub nyuam txawm hais lo twb thov siab los thov kom koj muab pov tseg thiab ho ua li hais ntawd koj cem tau, koj qhuab qhia tau, koj yog niam yog txiv ces koj muaj cai hais. Zoo yog me tub nyuam ces thaum loj yeej muaj cai ntaus, qhov no kuv tsis pab tib xej na, kuv hais li no rau koj txiv. Hais txog nqe ntawm hais tias ib yam nyob li hais txij nej sib tawg nyias mus nyias lawm, ua kuv ne, kuv no yuav tuaj tom Maiv Txib los yuav tuaj tom koj no mas kuv yeej hais rau Tub Muas thiab kuv yeej hais rau li ntau tus hais tias tom txiv Nom Pov los kuv tsis mus, ho tom Maiv Txib los kuv tsis mus, tab sis mas ua li hais ntawd thaum ntawd mas koj tsis tau tau tab tau conference los yog koj tsis tau muaj ces koj tseem mus hais tom Thoj xwb. Ces lawv nug kuv ces kuv tias kuv tsis paub tias ua txiv Nom Pov puas muaj conference los tsis muaj, tab sis yog tom Maiv Txib no mas yog tias Maiv Txib tuav tau khov tuav tau zoo, es yog cov peb tseem muab fwm lawv ho tsis to taub dab tsi los tej zaum kuv yuav nce mus hais thiab. Tab sis kuv tsis yog hais yuav cem tus ub tus no, kuv mus hais kom sawv daws to taub es kom sawv daws tsis txhob sib cav sib ceg, sawv daws puav leej yog nim no kwv tij neej tsa pem toj nram hav. Ua li koj yeej sib nug ces yeej muaj hais tias koj yuav kuv Tuab kuv ntxhais kuv yuav koj, tuab koj ntxhais sawv daws yeej ua li zog hais koj os pw kuv cooj kuv qaib pw koj nkuaj, peb yeej muaj sib txheeb sib ze mas tej kev sib cav sib ceg saum conference no mas qhov no tsis muaj ib qho solution los yeej tsis muaj ib qho yuav xaus. Ces thov kom peb hais lo lus zoo, kuv yeej hais ntawd rau tej niam txiv kwv tij neej tsa uas niaj hnub mus noj mus haus sib ntsib. Mas cov lus ntse ntawm kuv hais rau koj txiv es kuv hnov sab nraud hais tias tej zaum koj yuav ntuas kuv, kuv tsis txwv tsis txiav na. Kuv yeej tsis muaj ib qho yog kev txhaum loj es koj yuav ntuas, los yog kuv ho yuav tsis muaj ib qho tias ho tsis txhaum loj li thiab. Rau thaum peb los ua ke ces tej zaum lus siab los tej zaum koj yeej muaj lo puav hais rau kuv lossis kuv yeej muaj lo puav hais rau koj tias tej no tsis pab tib xeb na txiv Nom Pov. Qhov tseem ceeb tshaj plaws mas kuv kuj yog hais tias hnyav siab rau ntawm thaum neb sib tawg, mas peev xwm kuv yeej hnov kiag lawm thiab tej thaum kuv mloog, peev xwm tuaj tom nej los yog mus tom Pov Vwm Zeb los yog lwm lub conference kuv kuj tsis mloog, tab sis kuv mloog ntawm nej lub puag thaum ob peb hnub ntawd mas lawv kaw rau kuv, mas lawv kaw rau kuv mloog mas hais tias lawv cem koj lawm. Mas zoo tub peev xwm thiaj mus hais tias koj tso tub peev xwm mus no mas kuv kuj hnyav siab kawg. Ua mus ua los tseem hnov hais tias yog Vam Txoov thiab Neej Tswb nkawd tso tub peev xwm mus tham lais nej thiab, mus txwv txiav tsis pub lwm xeem los mus tiv thaiv Thaj Naj Phoo thiab no mas lawv yeej hais ntau tus tuaj nrog kuv tham. Lawv tias lawv hnov tej no ces lawv yeej tias koj puas mloog mas koj tau telephone no lawm no ces tej tus kuj tso hauv telephone kuv mloog thiab. Mas cov lus ntawd mas kuv los yeej hnyav siab thiab na txiv Nom Pov, vim qhov tias kuv yog ib tug neeg laus lawm. Kuv nyob lub Fresno no tau 40 tawm xyoo los yog tias kuv yeej poob qhov no xyoo 78, kuv yeej pab tha los fawm mus nyob no. Kom yuav kom coj lus zoo ua neej nyob ces yuav tsis muaj ib tug 100% los yog hais tias yuav perfect hlo li, tus muaj qhov txhaum muaj qhov ho yog thiab. Tab sis kuv kheev nyob hauv lub Fresno no, tsis kheev muaj ib tug neeg kuv yuav nrog sib cav sib ceg ntsej kub muag doog es luag yuav cem yus los yog yuav ntuas yus. Rau qhov tias peb nyob hauv no ces yeej tsis yog tias mus ua nom ua tswv, kuv yeej ua Hmoob ib tug qhev sawv nruab hnub hmo ntuj pab niam txiv kwv tij neej tsa. Ces tej no kuv yeej paub lawm tias tej no yog nom yog tswv, yog ib tug thawj qhev xwb. Ces kuv yeej muab kuv lub taub hau no coj los ua kom sib txig sib luag nrog sawv daws, tsis hais poj niam me nyuam, tsis hais poj niam txiv neej, kuv yeej nyob kom haum teb haum chaw haum neej haum tsav haum phooj haum ywg, ib yam li thiaj li haum koj thiab. Yog no nej txiv Nom Pov, mas yog hnub no tub peev xwm rau tuaj mus hais ntau tsav ntau yam, kuv yeej hnyav siab rau kuv hnov kiag nws cov lus uas lawv kaw hauv lawv tej telephone tso rau kuv mloog, mas yog nws hais kiag thiab qhov no mas tsis pab tib xej. Ua li kuv yeej hnov qhov hais tias yog nim no pab thaj pab kaub tso kuv tuaj tiag no los muaj qhov tias yog no koj mas tso thiab no muaj, qhov tias kuv yawg no kuv tso thiab no los muaj, qhov tias nim no Vam Txoov thiab Neej Tswb tso thiab no los muaj, qhov hais tias nim no peb tsis pub kom nej xeem Hmoob Xyooj los tiv thaiv, nim no peb tiv vaj Hmoob na, tsis pub nej lwm xeem tiv thaiv na, peb cov Hmoob tiv thaiv xwb na, los kuv hnov na. Cov no tsis pab tib xej, mas kuv yeej hais rau lawv lwm tus tias cov lus no kuv tsis tau tso, tab sis yog pom tias tub peev xwm mus nrhiav npa nas li no no mas hais rau tub peev xwm tiam thiab txiv thiab hais rau cov coj noj coj ua ntawm cov Hmoob Vaj ze rau ntawd kom nws txhob no. Tsis tas li ntawd kuv mloog yeej tsis cov lwj li, kuv thiaj li hais rau nim no lawv cov DJ tus puav kom los hais rau Maiv Cib kom muab peev xwm rho tawm. Yog tsis rho tawm, yuav muaj teeb meem hnyav rau peb Hmoob lub xam khoom. Qhov no yog kuv hais rau cov DJ tus puav cov tshiab no es kom lawv hais rau Maiv Cib no ces tej zaum lawv hais thiab tsis hais kuv tsis paub, tab sis kuj tsis hnov peev xwm tuaj hais hauv lub conference lawm. Ces cov lus no mas kuv thov yees ya tau lub ntuj thiab daim av thiab hais rau txhab pub thaj caub los hais rau txiv Thaj Nees Vaj Pov, yog kuv tseem tau txwv kom tus peev xwm no tuaj cem nej, thov kom lub ntuj txiav txim los yog thov kom ua li ntuj kaj tau ntuj tsaus kom siav tus. Kuv tsis muaj tej no na,